Kɛɛt malɛ malɛ. Ya bakɛ mal kä ya thiaŋ kɛ mal. Yɛn a thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal mal yɛn. Ta̱a̱ kɛ message ɛmɛ go̱o̱rä mi ba la̱t yɛ. A puɔ̱th tekɛ nɛy diaal. Tin te tekä kä tekɛ idea ni te go̱o̱l. A puɔ̱th tekɛ ram mi la ruac kä live video. Tin la lar kɛ yɛ akhbar. Kɛ nɛy ti kɔn in nen tin ci cak ɛn Kuoth. Yiëëkiɛn nen kɛ kɛ wäär kɛn cäŋ da̱a̱r. Nɛn kɛ mi bi ben. A luikdä kiɛ advice dä min bä la naath diaal. Ɛn ɣöö mä guiy rɔɔdu ji̱ ram mi te piny. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi coth kɛ ji̱ go̱o̱r ɣöö bi maar kɛ ram mi te raar bi wi̱cdu bi ɛ cuɔt piny ɛlɔ̱ŋ. Kä min bä nyɔk la̱t ɛn ɣöö kɔn diaal ŋa̱cnä rɔ̱dan. Ram mi te kä Jubɛ kɛ ram mi te kä Bɛtiu mɛn gɔ̱a̱r ɛn gɔ̱a̱r kɛ ji̱. Go̱o̱r ni ɣöö kɔn diaal banɛ ciöt kɔn banɛ kɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱ kɛ naan in jiɛc kɛ dhɔran. Raan mi wi̱cɛ wä nɛn tɛk kä Jubɛ kä cɛ lät nä mi bi kään thi̱n. Bi cieŋ muɔri kään thi̱n. Bi pinydu kään thi̱n. Bi wuniku kään thi̱n. Bi ɣɔ̱ku kään thi̱n. Bi leyku diaal bikɛ kään thi̱n. Bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn diaal. Ku te raar ti kä America, ti kä Australia, bi wiee kɛ cieŋ muɔri tin cuc. Kä mi ti raar bä puɔ̱nydu bi cuuc ci bi niɛn. Bi niɛn di. Ti kɛ cieŋ muɔri ta̱a̱ li̱w kɛ buɔthnä. Ti kɛ cieŋ muɔri ta̱a̱ te kä Africa thil kɛ la̱t. Bikɛ li̱w kɛ juey kɛ buɔth. Thil kɛ duel gɔ̱rä mi gɔaa. Thil kɛ cieŋ te gɔw. Thilɛ security mi gɔaa. Thilɛ gua̱a̱th cieŋ mi gɔaa. Ɛ ku wee gääk gi telephone-du. Kä bi thil cieŋ muɔɔri kiɛ mäthni. Ɛn kɛn bä mi cikɛ yɔt kä cikɛ thiee yɛ luäk kɔ. Riawkɛ kɛm ni diaal bakɛ gäk. Cɛ mɛ yiakä kɛ liŋ kɛn a gak kɛn. Nɛmɛ ɛ läär mä bɛy kä kɔn kä ti̱ti̱ni. Cɛ kɛn ni̱n ti jɔak. Bi raan nhɔk. Nɛy ta̱a̱ ca lätdä känä. Ma ca yi lärä kä raan jiö raan cukron. Jiöni Kuoth Nhial cukron kɛ jɛ raam a kɔ cäŋ lätdä kä. A cäŋ kär ji̱ nɛn. Ji̱ raar a päth tekɛ nɛy diaal in te raar. A cäŋ cia gaak. Raar mɛ mëëdan la nhak ɣöö bä liɛm ɛlɔ̱ŋ mëëdan la liɛmä. Cä yɛ ŋäc kä ɣöö yio̱w ɛ la̱tdiɛn ɛ bɛy kui̱. Mɛ yɛ wee liɛm raan mɛ yaŋäda bä gaak. Min kualɛ lo̱n ɣöö muɔc kɛ ŋä lo̱ŋä. Kä ji̱n mi ca ji̱ moc raan. Lunyni jɔw jiö jɛ cukron. Jiöni jɛ min ci ka̱m ŋä. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ci ŋä luäk. Kɛ ɣöö luäk naan ni rɔ̱diɛn. Ɛn walɛ bä lim. Ɛ run bi lɛ la li̱em. Gɔaa ni li̱em kä kual. Kä gɔaa ni li̱em kä kac. Gɔaa ni li̱em kä ɣöö bi raan näk. Gɔaa ni thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma la̱r kɛ ji̱ thuɔ̱k ɛ raan bi ciaŋdun bɛ rɔ̱ mat kɛɛl cäŋ ram mi ci maar kä ji̱. A cäŋ ɛ nɛn juɔ̱r muɔyɛ. Ɛnɔ min lätdi kä raan lunyɛ kä ji̱. Ɛn nyɛ ruac mɛ tɛ ta̱a̱ mɛ la lua̱k ni na mɛ la ta̱a̱ kä Nairobi. Cäŋ nyal mɛ ca ruer. Bä bi jiɔ bɛ dam ni ciendä. Cä ila ŋa̱c bä ruet dä ŋän kä ŋä bä la wä ruet bä baŋ la wä ruet ka̱yɛ ŋa̱c wä ruet dä jiɛ. Bä nɛn ɛ ram mɛ cäŋ ɛ ki̱ny bɛ jiɔ ber cäŋ. Cäŋ ɛ ram mɛ röl gölä bä cɔ cieŋ jɛn ɛ thi̱n. Cieŋ mɛ kɔ juɔ̱r kɛ jiɛ ja̱l ɛ ciëndan. Ciëndan la tɛk ɛ nyär diaal. Cä iŋäc kä bä pɛn kä kat kä ɣöö baŋä lɛ ɣöö ruet ka̱cɛ ni ŋa̱c kä ɣöö duɔ̱rä ɛ ruet ɛ bɛyɛ. Kɛ thaban ma ji̱n gat mi duŋ ti̱i̱t ɔ. Kä thi ji̱ muɔɔr ma te thi̱n ɔ. Bi cu ja̱l kɛ ja̱l in jäli. Ci iŋäc ɣöö ni ba ɣöö naŋ thi̱n. Ɛ ri̱cdu. Bɛ yi wä ruet kä bɛ yi päl. Ma thilɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ yi päl, bɛ yi päl. Wut ma thil duɔ̱ɔ̱r päl ɛ ciɛk. Kɛ wä jiɛn gua̱a̱k wä wee thokdɛ wä li̱em mi kä dhɔr näärɛ. Dhɔr mäthdɛ. Dhɔr gua̱n ländɛ. Dhɔr mal ländɛ. Cɛ thuk kun da̱ŋ rɛw cɛ kɛ bi luäŋ limä kä. Tin bee kä kɔn ɣöö mi ti kɛ raandu mi te raar. Läni jɛ thuk amäth kɛɛl. Kuɛ la ɣöö riɛk jɛ mɛn. Ma ji̱n nyal. Wut kɛl a ci jiäkä a jɛ pɛl a wut kɛl. Cu ja̱ bi tekɛ mäthni ti ŋuan bikɛ ja̱ bikɛ bi rom kä media. The same to wuni. Biɛ jiɛn wut kɛl ɛmɛ tekɛ ciek kä Australia, tekɛ ciek kä Canada, kä tekɛ ciek kä America, kä tekɛ ciek kä London ɛ wut kɛl. Tekɛ wut lɔ kä ma dɔ̱ŋ ciek kɔ ciet mëë dan gat ma koŋ la nhɔk ni gal wani. Wut mɛ cɔal i̱ Gatluak, Gatluak ŋu, I don't even know. Jɛn kä Jubɛ tätdɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ nyakumɛ dielɛ ci ni jɛ lɛl. An mɛ cɛ wä thi̱n ŋa̱c ni ram mi thuɔ̱k ko mi ci ruac kɛ luaak. Mi ci ruac kɛ luaak. Lɔw kɛ kɛn nɛy tin cɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te ŋa̱ckɛ ruac ɛ kɛn la ruac in, la ruac in ci Kuoth kɛ ka̱m kɛ, Baibol yɛ ka̱m kɛ. Mi ci luaak ruac kɛ ji̱. Mi ci ɣa̱lɛdu thöp kä gɔ̱n dhɔt lubathdu wiɛ thöp kɛ thuɔ̱k pa̱ny kɛ ta̱a̱ ɣän cä gui̱ni lɔw. Puɔ̱nydä ca ŋä go̱l ɛ lɔw. Kɛn luäŋ kɛ ruac ɛ kɛn, lakin mi ca mistake lɛl ɛ raan bɛ tɔ̱kiɛn bɛ kɛ wä nyɔt. Luaak ɛmɔ mi la ruac ɛ kɛ ŋä kɛ wäär la cä nin cä rɔ̱ yɛ cɔw jiɛ. La ŋɔ̱ nyɛ ruac. Mi cɛ wee ruac ɛ latdɛ ni mɛ gɔaa. La wee rɛy lɔaacdä. Yio̱w tin cä thöp jɛ yio̱w ti 2000. 2005. Hey. Oh my God. 2500 sterling. Tin ci kulɛ jiɛɛn kä ŋa. Kä cu luaŋ yieŋ a gak telephone. Jɛn kä Jubɛ la latdɛ ni ɣöö nyɛ ruac mɛ muɔ̱ɔ̱c ɣöö jiäk. Ɛ bɛ näk. Kä cɛ ŋäc kɛ ɣöö dee kɔc näk ni yɛ kä Jubɛ. Ma cä go̱r dee näk. Dee go̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Dee go̱r kɛ nuɔ̱ri. Dee go̱r kɛ jur. Dee thur dee jak ma cä go̱r ɣöö bä näk lakin kɛ kɔc lɔaacdä. Ca päl. Kɛ kɔc lɔaac kä kɛ lup. Ma kaŋä luek kɛ nyam cɔal a Sarah Simon a luak nan cä riä näk cä riä nyieny kɛ lɔw. Min bä lar yɛ gɔaa ni li̱em. Ma go̱r duɔ̱ɔ̱r go̱r ba ji̱ luäk li̱emni. An mi ba ŋä luek a nyimara Sarah Simon bɛ ŋä luek. Nyɛ ruac nuɔ̱ri yɛ thuɔ̱k ci wuni thuɔ̱k. Ɛn wur mɛ cäŋ cɛ kɛ naŋ yot tɔ̱ni bikɛ thuɔ̱k. Cɛ jiök kä mɛ ŋuɛɛr ɛŋ. Cu ja̱ bi raan ŋuɛn mi tekɛ yot ti gi̱l ti ci naŋ kä raan kä ciek. La̱t mi nɛn jɛ. Män cuckɛ kɛ la̱t, la̱t kä cär kɛ tut. Okay. So dhɔran ɛn te di wɛn ɛn jiäk. Ji̱n wut mi wec umam kɛ ciek. Kuɛ nyin ŋɛn, kuɛ cɔr, kuɛ waŋ kɛl, kuɛ la ram mi jiɛ, kuɛ la lär, kuɛ la ram mi teti kä ciɛ nhɔk kä ca mi yio̱kɛ. Teni thi̱n. Mäni ji̱n nyal ma wi̱i̱ dɔaŋ wä nhɔk, dɔaŋ wur mi wi̱i̱ wä nhɔk, kuɛ waŋ kɛl, kuɛ nyin ŋɛn, kuɛ la ram mi näk na nhɔk yɛr kɛ ta̱a̱ kɛ ran ci go̱r cuɔy päl kɛ wä ci yio̱kɛ thuɔ̱k. Tanɛ kɛ ciɛn ciɛnni kɛ biɛt biɛtni kɛ näk mi bi te rɛy lo̱cni kɔn kuɛ wä tanɛ kɛ nyin lo̱cni tädi. Nyin lo̱cni ti ci dee bi thuɔ̱k. An min ruacä ɛ ɣöö cu ja̱ bia män diaal bia lo̱ckiɛn bia kɛ yar. Bia jiäk ɛ raan ca lɔcdɛ yar ni gua̱a̱ ya yar thi̱n ɔ. Bi ben bia bi thia̱k ni ɛn buɔ̱t inan te thok lɔaacdɛ. Bia bi thia̱k. Yio̱w tin la̱t kɛ gua̱a̱k ɛmɛ ci ji̱ kɛ ni̱n. Ɛmän. Mi ca ji̱ lät kä fundraising ci mi tɔt ji̱ burɛ cukran. Jiöni jɛ cukran lat ciötdɛ ciek kiɛ wut. Mi tɔt ca lät kä ji̱ mɔ jiöni ran cukran cu rɔɔdu bi tɔw. An mɛ la luak kɛ ŋä nath ɛ ga̱y bolɛ. Kɛ duɔth ja̱a̱nä ti ci jiök kɛ ŋä cu ciötkiɛn lat. Mɛ la liemä mɛ la ga̱y kä Kakumɛ. An tɛth luɔtdä nyɛ ruac mi ɣöö ŋän kä ŋä cä dee mɛ la kuël wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö bä duŋ ran kual. Ŋuani ɣöö ŋän kä ŋä dee la li̱em kiɛ dee la lär. Dee puɔ̱ny thok. Kä ɣöö ŋän kä ŋä bä la cuɔth cäŋɔ bä mobile ran dee naŋ. Kiɛ bi daap biɛ naŋ. Kiɛ bi yio̱w ran biɛ kual. Mi nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi däkɛ ɛ kac kɛnɛ kual. kɛ nä nath. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ. Kömi kuëli bi duŋ ran kual bi lɔcdɛ bi yär. Kɛ dhal kɛ ji̱ la̱t ji̱ ram mi kuëlä. Mä näk raan bä. Cɛ dhal ji̱ kɛ ci dee te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nhɔk ni bä te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä riɛm ran bä kuëlä lot. Nɛy tin li̱w kɛ kɛn nɛy tin la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram in ci li̱w ɛn jɛ läät. Dhɔran cɛ jiɛɛn. Yɛn nɛy ti kɔn dee la lööŋä la lööŋä la lar ɛn tɔ̱kiɛn ti lar lar lan tɔ̱kiɛn tin guɛy kɛn wei. Cia i̱ go̱r rɔ bia lan wei. Min bä lar i̱ gar maar. Both bäk ni jɛn kɛ ben kɛn i̱ diaal. Mänɛ nyimuɔɔr mi wä te kä America, te kä abroad, te kä Canada, te kä UK, te gua̱a̱k te thi̱n mi te raar mi keri cum. Biɛ jɛ nyin kɛ lok biɛ jɛ ca babar biɛ kɛ ca̱r in cärä. Mi liɛm kɛ ji̱ thousand. Cia cuc kɛ li̱em kä cakɔ cuc kɛ li̱em. A ku wee dak jɛ kä dɔ̱ŋ tekɛ riɛw. Tha̱a̱ŋkun tekɛ kɛ ka̱a̱cni. Bɛ ŋua̱ŋ nɛ mɛ thakin tin kulɛ li̱w piny gua̱a̱kni ba kɛ palia kɛ kac. Biɛ jiäk ɛn wut mi cɛ ilɛ thuɔ̱k kä biɛ jiäk ni kɛ ciek cɛ ilɛ thuɔ̱k cɛ gɔaa wanɛ rɛy thuŋkä. Kɔn mɛ banɛ li̱w, banɛ li̱w kɛ buɔthɛ, banɛ li̱w kɛ lia̱a̱kɛ. Ɛ kac mi näk kɔn. Ma ci yi̱k ni jɛ ɣöö li̱m ni ji̱n, li̱m ni ji̱n. Ɛn ma yaŋ li̱m ɛ wut ɛ li̱m ni jɛn, ɛ li̱m ni jɛn. La muɔc ji̱. Cɛ mëë danɛ yɛ kɔc cuc kä Kakumani. Cä cuc. La ŋä li̱m. Kä cuɔ ŋä muɔc ɛ tha̱a̱ŋ ni ti kɔn guɛy kɛ jɛ kɛn ɣöö ca ŋä muɔc. Ga̱a̱c Bul yɛ ben ruac kä media jön a lua̱k ŋä. Ga̱a̱c ɛ jɛn ram in cu cop ni yio̱o̱k kɛ lɔ̱ŋ. Cɛ ŋä muɔc yio̱w ti ŋuan ni kɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö yaŋä ga̱a̱c la buɔ̱r kɛ a nyamä tɛ kɛɛl kɛ dämanä Emmanuel Jal. Ca ŋäc kɛ ɣöö Jal tɛ muc kɛ nɛy tɔ̱kiɛn. Ɛn dee ŋä la muɔc rɔ̱diɛn. Mi ka ji̱ moc a cieŋ muɔɔri ba jɛ moc rɔ̱diɛn. Pär ɣöö cäŋ ci li̱w kua̱r mumkin ca dee tɛtdɛ dee muɔɔr ba bi tɛtdɛ nɛy tɔ̱kiɛn ba mer ku bä pa̱a̱r rɔ̱diɛn mi yi lia̱a̱du ben cäŋ nɛ bulu ba bi pua̱t ji̱ nɛy tɔ̱kiɛn. Cu ja̱ bi raan cany lät ni raan kä mi gɔaa kä mi wa yɛ lät kä mi gɔaa lät ni rɔ̱diɛn kä mi gɔaa. Min ca lät kä ji̱ mi ciɛn ɛn cɛ gɔaa. Ɛ ruun bɛ tekɛ li̱i̱m mi däkɛ bɛ ben kä ji̱. Muɔc yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ li̱i̱m ji̱ mɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee li̱i̱mɛ. Kuɛ la ɣä ga̱a̱c ben gɛn kä ben. Dhɔran cɛ duäc kɛ duäc mi di̱i̱t. South Sudan cɛ duäc kɛ duäc mi di̱i̱t. Cɛ moc kɛ flooding. Cäŋ ni raan ca liɛc ɣɔ̱kun li̱wkɛ. Leyikun li̱wkɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi lua̱r run thi̱n jɛ mɔ nɛn piny ca kä kuak. An lukdä ɛ ɣöö cu ja̱ bi rɔ däk. Kɛ män kɛnɛ nyier kä mä ji̱n nyal cu rɔ däk kɛ wut baaŋ lɔɔrä. Mä ca ji̱ dak cu ja̱ bi ga̱a̱ dɔ̱ŋ thil kɛnɛ jɛ. Tɛkɛ ram ma mucnä thopɛ ni ɛn kuän in bɛ cam. Kä tɛkɛ ram ma lätnä ɛn ti kɔn bɛ kɛ da̱k ɛn yio̱w diaal bi tha̱a̱ŋkiɛn bi wä kä bil. Cäŋ nɛ ɛn gaat kɛ bɛ kɛ kui̱c ɔ cikɛ riɛw kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ mucɛ. Yɛn nɛy tin ti piny pa̱a̱rɛ nɛɛkun ti te raar gua̱a̱k ɛmɛ kɛ cuckɛ. Thil mi cɔal i̱ niɛn ran mi cɛ niɛn kɛ thaani da̱ŋ ŋuan. Cɛ niɛn ram. Cär yio̱w kä yio̱w ɛn yio̱w bikɛ no̱o̱ŋ kä bikɛ bi thop nɛ läthdiɛn. Thop bikɛ ram mi keri waŋdɛ mi ni̱n. Cu ja̱ bi nɛy ti kɔn ti raar bia lo̱ckiɛn bia jak kɛ ɣöö bia kɛ yar. Kɛ ɣöö mi wiaa kɛ wä yar ba yɛ dak kɛn kɛ yio̱w kiɛ bia wäthkiɛn bia kɛ yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ kɛ kɛ gua̱a̱mɛ kɛ wa̱i̱ni kä bia kɛ yɔ̱ŋ kä Africa. Cɛ mɛ yɔ̱ŋ kɛ yɛ ɛ kumɛ wec. Mɛ yɔ̱ŋ kɔn ɛ kumɛ wec kä cu ja̱ bia wee ŋa. Kɛ kɛn Jiɛŋ Council of Elder. Mä ca kua̱r ni ɔ kiɛn tin guic kɛ kɛn kɛ jiɛ tɛɛrɛn mä ca kɛ yiɛn. Thilɛ lia̱a̱ mi dee di̱t män te di ba pinydun ba kɔak ba kɔak ba ka̱m Palestine. Kuayɛ lɛ nä kɛ ɣöö dhɔrun ba kul ba ka̱m Palestine a jɛn ta̱a̱ mi nani kuayɛ lɛ nä. A cieŋ nya dɛɛŋ. Tin wa ŋa̱c kɛn tin tekɛ yio̱w bi jiɛn ba rdiɛn ba rɛy wec. Ba wec ba yio pal ga̱a̱c ba yio pal rɛy juri. Ɛ te di kuɛ ru riɛl kɛ nä gɔaa yɛn nyier kɛ bi gaat kɔn bikɛ la lual. Bi gaat kɔn bikɛ la lual. Duŋ tit in te kä Sudan bia bi ciɛɛr kɛɛl bia la ji̱ cieŋ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kɛ ben, mumkin bikɛ ben kä Bentiu, kiɛ mumkin bikɛ ben kä Nasir, bikɛ bä kuɛɛn. Bia la̱a̱th bia jɛ lɛl kɛ nyuɔpä ni bia ruac kɛ ruac mi̱eŋni. Kɛ ɣöö dhɔr mi ca thop. A ŋa̱cni jɛ gɔ̱a̱n ɔ banɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ca thop. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kueŋɛ jɛ wäthnikun kä ruacnɛ thi̱n kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Kɛ ɣöö thil mi bi luäŋ mi ca dhɔr mi ca thop ɛ kuäär wec thil mi luäŋi. Ti kɛ idea a cäŋ bi ruac lakin yio̱w ya kä receive already. Cu ja ba yɛ mɛr kɛ di guɛy ni poth ni kiɛn kɛn ciɛny kɛ rɔ̱diɛn. Wa guɛy ni cuɔ̱c nɛɛni ti̱ti̱ni. Cu lia̱a̱k ɛn kulɛ li̱w kɛ yɛ min kuay lɛ buɔ̱m ɛ Uganda. Piarɛ ŋa̱c ɛn lia̱a̱k ku yɛn lɛ li̱w ɛ ɣöö ba gua̱a̱rdun ba kulɛ replace ba dhɔr ba kulɛ bä kɔa. Kuɛ nɛ gua̱a̱ bi kul ti thi̱n cieŋ nyadɛɛŋ. Banɛ te rɛy rikä a cäŋ bi raan wee ta̱a̱ kɛ juey. Cäŋ tekɛ juey mi dɔ̱ŋ bi moc kɛ yio̱w, ci bi moc kɛ yio̱w. Kɛ thok ni kɛ thil kɔn thuɔ̱k. Wanɛ kä thuɔ̱k. Mi ci duer ciɛ duer ciek. Ŋɔaanɔ bi wee malec. Kä mi ciɛ ŋa̱c ɣöö tekɛ ram mi ci duer mi di̱t ciɛ duer ciek. Wiaa bia wä moc kɛ correct jɛ ram. Jɛn wuni. Mi tekɛ wut mi guɛy ɣöö mɔ kuël. Kä cia wic kä lär mi jiö. Gɔaa nɔ bia face bia bi no̱o̱ŋ bia wee ram mɔ ɛ ram mi jiö. Kɛ ɣöö cɛy bi jak kɛ ɣöö bɛ bap yɛn wuni. Ma wi̱i̱ wä liŋ ci cieŋ ci wi̱i̱ kɛ ɣöö thilɛ cieŋ mi la pär rɔ dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ. Ciek ɛ man dapä. Nɛɛnɛ kɛ män diaal cikɛ bä raar, nɛɛnɛ kɛ män ni nɛy tëë la gak kɛ ŋä cikɛ bä raar, cikɛ bä raar tekɛ cuɔ̱ŋ. Latkɛ ti gɔw kä yɛ yɛn wun ni ciaŋ, ni ciaŋ. Latkɛ kä ti gɔw. Dhɔr wä nɛɛn kɛ jiö thilɛ mɛ gɔaa. Thil lɔwdɛ kuën. Kä thil lɔwdɛ ɣöö min an ca lat ciek kä bia jɛ liŋ. Cia luk liŋ. Cam yɛn rɔ̱dun. Dämuɔr te kä Jubɛ bɛ ji̱ gɔany. Gɔ̱rä mä jiääk mi ciɛ nɛn dämuɔr gɔ̱rä mä jiääk. Ɛ kɛ ɣöö bɛ mi̱th kɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu cia yɛ report ɛn page dɛ kɛɛliw rɛ. Mëë kuɛ la report ni page ni nɛn ti kulɛ ruac kɛ tewdun. Ɛn la ruac kɛ tew jiɛɛni te kä Jubɛ, ruac kɛ tew jiɛɛni te kä te wec nuɔ̱ɔ̱rä. Gua̱thni diaal 64 tribe. Ruac kɛ tew kua̱r mi duaar. Ruac nɛy kɛ tew nɛn ti lät. Ɣän cäŋ a ram mi cikɔ gaak, cakɔ gaak kɔnɛ jɛ. Mi cɛ i̱ moc kɛ yio̱w dee lɔcdä tɛth kɛ jɛ dee pälä kɛ na kuɔr. Dee jɛ pälä kä ko̱ bɛ ji̱ moc kɛ yio̱w ko̱ tekɛ yio̱w cikɛ bi jɛ. Mi wi̱i̱ thi yio̱w ji̱ ram mi ti cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Wi̱i̱ thi yio̱w ji̱ ram mi ti kä Jubɛ bi wänikä. A ram mi näk ji̱. Ɛ jiec mi na̱k kɛ buɔth mi ca jiök ran siasa ɛ wër naŋ macdu näk ram. Kɛ siasin in ti na̱k kɛ yɛ kɛn. Jiec yɛ miskin thilɛ mi luɔ̱dɛ kɛ li̱w ɛn jiec. Mi kɛ ji̱ nä ba nä. Kɛ jiök kɛ jiec mi ki ram ɛ nä ji̱n ba i̱ bi nä. So jiec yɛ miskin. Yɛn ɛ tɔ̱ la rɛ ka̱a̱cni. Ɛ ya wee Uganda, ɛ Palestine cikɛ bäk kɛ ka̱a̱cni. Bikɛ ben amäth, bikɛ ben amäth ba wee mi nak kɛ yɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ thany kɛ diël ni kɛ yio̱w. Mëë dan ca wee Uganda a bäk ni jɛn kɛ mal, a bäk ni yɛn kɛ mal. Cia ŋäc ba bä buɔm ni yɛ. A yiër a ma buɔc gua̱a̱mɛ cu ja̱ dhiŋ a guɔ̱r ma ji̱n wur ma buɔc. Ma ji̱n wur ma buɔc cɛ i̱ go̱o̱r kä ciek muɔɔr mi kakä na ja̱a̱ŋ cu ja̱ guuri ŋä. An cɛ buɔc wurä cɛ i̱ go̱o̱r. Ma ni ji̱n buɔc nyin ku ti̱ti̱n te kam coni kumä mi cikɛ la lɔar lɔar ku kä kɔar. Kɔr nikɛ ku rɔ̱t moc kɛ luba̱a̱c mään. Bi cɛ kɛ gey. Ji̱n mi la gɔ̱ri Uganda mëë wɛɛkɛ mëëdan ca wee la̱t ni mal. Nɛy diaal kul ca wä kɛ la̱t ni mal. Ma li̱w yɛn ni ciaŋ nak yɛ buɔ̱m bia biɛt a til. Wuni ja̱a̱n cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Tha̱a̱ŋ wuni nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n cia nyuɔ̱ɔ̱n yɛn gaari. Yɛn cia nyuɔ̱ɔ̱n yɛn tut diaal tin te kä tin ka̱p kɛ South Sudan, tut Jubɛ diaal cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. A cäŋ ku to̱o̱c kɛ ciekdu. A run kɛnɛ muɔl a la̱tdu ma lätdɛ kɛ ji̱ kä maktabä ma keri gaŋ ni dhɔru, keri gaŋ ni dhɔru. Ci thil luɔt. An nyɛ ruac mɛ ŋän kä ŋä ka̱y ŋä yɔ̱ɔ̱ŋ Kuoth i̱ ciɛŋ moc kɛ murä kɛŋ moc kɛ ci lurä. A cu rɛy cu dui̱r yɛ moc ni ŋä mur mä moc ŋä kɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ku dee ti ni ko̱r kɛɛl kɛ ji̱ culi ti tɔ̱ni tɛɛr kɛ ko̱r. Kä ca dee dhɔl ɛ gua̱n cuɔl. Dhɔru mi cɛ jiɛɛn. Ciekdu ba bi wi̱cdɛ bi ka̱p radädiɛn ba dhu. Kɔ ci thil luɔt wur mi thiec ji̱ yio̱w, thiec ji̱ ɣɔ̱k, thiec ji̱ la̱t, thiec ji̱ lɛɛn mi bi ti thi̱n. Ci la lo̱ŋ ma ci thil luɔt, thiec ji̱ luɔt. Ci thil luɔt. A cäŋ cɛ yɛ moc kɛ cuul, a cɛ yɛ moc kɛ cuul. Gaarɛ lɛl a ŋuan a culkun cɛ kɛ däk kä kɔn män tin gueth gueth. Män tëë la la̱t kɛ yɛ fundraising. Ciek mi biɛ nɛn la ruacɛ. Ciek mëëdan mi yɛ wä rɛy köör kä wi̱i̱kɛ. Wuni la dhɔth nɔ bikɛ thuɔ̱k rɛy köör tɛ̈r kɛ köör kɛn. A bɛ jiök gaari cia dual. Ciaŋ nan ta̱n ta̱n thi̱n. Piny guäk mi bia li̱w kɛ buɔth thuɔ̱k puc. Bia li̱w kɛ mental problem. Bia li̱w kɛ jua̱th. Kɛ mi wi̱i̱ ɛn time ɛmɛ bebɛ. Mi wi̱i̱ kuɔni ɣän ɛnɛ ɛ bi raan lim, ɛ bi ram mi te raar ɛ bi ɛ lim. Bɛ kuɛ̈k ɛlɔ̱ŋ bɛ imal ŋäth. Kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kua wä duɔl kɛ yio̱w a bia wä da̱k ni ji̱ buɔ̱ɔ̱t ni ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t cikɛ cup cam kɛ kɛ. Ɛ cam cam tin jɛ muɔ̱ɔ̱n ni kɛ ji̱ ti tuɔp tuɔp dee kul ŋa̱c nɔ ruet kɛ kɛ cuɛ. Nɛy diaal duɔl kɛ yio̱w, thil ram ɛ kɛ duɔl kɛ yio̱w, raan ɛ bi jiɛ kuɔn ni ɣä ma ruac jɛ. Ɛ ken ɛ duɔl. Min ca yuɔr ɛ dämaari Emmanuel Jal ciɛ yuɔr. A yiër ram a te kä Western world ma cɛ yuɔr. Kä duɔ̱ɔ̱r di̱t cɛ yan cɛ thök. Cɛ mut dee min derɛ yuɔr cɛ thök kuɛ ciek kuɛ la ŋa kɛn diaal män diaal tin la ruac tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A yäŋ bi ciek bi la ruac a bi gua̱p kɛ yäŋ bɛ wuni kueth. Cäŋ kueth kɛ män dee kɛ kueth na kuɔr. Kɛ ɣöö dhɔran ɛmɛ kä bɛ wur. Kɛ ɣöö ci ŋuan ni cam jiɛ wuni kä wun ti gɔw. Cam jiɛ wuni kɛ kɛn kɔn ca dhɔr ya kɔak kɛn kä bia ci cieŋ. Bi ciek kulɛ go̱ri. Ɛn kä ŋä tɛkɛ wuni wun da̱ŋ wäl te ya ŋä go̱ri kɛn kä Jubɛ cä kɛ lo̱ni kɛn diaal. Ɛŋu mi lo̱ni kɛ? Ɛ ɣöö mi nan ŋua̱r kɛ kɛn kä kumɛ. Ɛmɛ ŋa̱c ŋa̱c. Ɛn bä ci cieŋ dee ji̱ nhɔk bä ji̱ nhɔk ɛlɔ̱ŋ bi wä mi̱th ŋä cäŋ kɛɛl kɛn dhɔr yɛ kuthun kɔa. Mɛr kä yɛ ja̱a̱ŋ, mɛr kä yɛ ja̱a̱ŋ, mɛr kä yɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔr mi la kɔak jɛ la li̱w ni wuni kɛ nhiam. Bi tut kɛ jɔl la li̱w. Män bikɛ yu däk piny. Ja̱y ram mi naŋ kɛ, ja̱y ram mi yua̱y kɛ. Ma nɛ ŋa̱a̱tkun bä. Ja̱a̱ŋ cikɛ la̱t tha̱. Kä ɣöö ba yɛ la yuɔ̱th kɛ kɛn, ba tɛɛt ba kɛ yuth, ba Equatoria ba kɛ yuth, ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ yuth, män ɛn tha̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn ɛn te kä Upper Nile ba kɛ lɛ ni yuth li̱w kɛ bä. Caŋä jɛ kɛn ɣöö mac ɛmɛ ci rɔ dopɛ, ɛ bɛ kɛ bɛ dop mɛn cieŋ mani, kaŋä yɛ kɛn cieŋ Nyadɛɛŋ. Ŋäc raan rɔɔdɛ ɣöö, ɛ ŋän mɛ ta̱a̱ kɛl kɛ ciekdi mɛ kɛ gaatkä, ɛ ɛn jɛn la tiw. Lia̱a̱k inan canɛ wä thi̱n. A lia̱a̱ ma bɛy ni bɛ kɔn yɔ̱ŋ kɔn diaal. Ram in ci duŋ Junub cɛ i̱ bi ŋa̱c. Ram a ma kɔaŋnä kɛn ram a ma tapnä cɛ i̱ bi ŋa̱c ɣöö South Sudan jɛn a däknä. Kɛ ma mäth kɛ tap bi yɔ̱n ni bulɛ yɛ ji̱ kɔaŋ ti la wa̱thi̱n ti la nɛɛn mäth kɛ kɔaŋ. Nyɛr wä män män. Mä ci luɔt kɛ tap leni mi nan thil mi ŋäc ɣöö Junub jɛn a däknä la jiöni ji̱, I don't care. Kɛ guiy ni math tap bä dee ma näk ji̱ mɛ. Ram mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä däk kɛɛl kɛ raandɛ bi rɔɔdɛ däk kɛɛl kɛ raandu. Ram mi te nhial kä ji̱ mi län ni jɛn kä ji̱ bi muc kɛ ruac mi jiääk bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Bardan lo̱ bia ŋä nyier Kä bä yɛ nyiɛɛr. Kä ba yɛ nyiɛɛr ram ma li̱em ji̱n ɔ. Kä bɛ ji̱ nyiɛɛr kɛ li̱em ni jɛ mɔ. Kɛ ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ go̱r kä banɛ kueŋ gua̱thdɛ. A yiɛ ram mi ci lät kɛ kumɛ. Kuɛ la ruac ala ni nyin kumɛ cɛ dhɔr kɛ kɔa. Ku nyieny ni kɔn kɛl kɛ gaan mani kɔn i̱ cu ja ba wec kɔa kä ca ku thuŋ kɔa. Kuɛ la ɣöö run cu ja bi kun ɔ bi wee ti kɛl kɛ kɔnä. An ni ram a ci dhɔran kɔanä nɛy ti kɔn la wa̱a̱ comment kä piny nikiɛn. A ram a nuɔɔr i̱ nuɔɔr i̱ nuɔɔr min tɛr ni mun min bi li̱w kɛ thuɔ̱k bä comment kä nyin i̱ Kuoth. Wayɛ wä jiɛ ji̱n buɔc wurä. Wayɛ wä jiɛ ji̱n buɔc wurä ci kɔaar nɛ nhian ku ti̱ti̱ni kɛ culu kɛɛl ciɛ cu guɔ̱ɔ̱r ciɛ wä yiɛn kɛ däp. Tɛ dee mɛ comment. Nɛ yiëëkiɛn nyak. Män te bä buɔ̱m ta ya yɛ dapnä ca yɛ muɔr na ŋɔa biɛ jiɛk wut ca muɔr na ŋɔa man. Biɛ jiäk in ciek kɛ i̱ ruet kɛ päl da̱ŋ bä ŋuan. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ li̱w kɛ rɛ̈t ni mi a rɛt ni kä jiɛcnikiɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ca rɔ̱kiɛn ca kä ka̱m raar ɛ nyäri a nyäri yɛ lät ɛ gɔaa. Ɛn ɛ nyam a nyuän ma guur cam jiɛc wuni nuäärä nä kiɛ wuni ja̱a̱nä nä. Ma ci dhɔr kɔak biɛ wun jiɛc yɛ nyuur ɛ li̱eep. Thilɛ mi ŋäcɛ. Kɛ cɔwdɛ mi te kä Jubɛ bi lueth kɛ jɛn bi̱i̱th in dho̱k in dho̱k in kɔc kɔc in ŋäc in cɔal a lɔ kɔ jak. Thil mɛ bɛ car kɛ ɣöö ya Junub kɔa. Bi na bɛ ga̱a̱c na kɔa kä lɛ jiök wuɔcdun kuɔr thiee ma thaar ya na. Kac kɛ kac tɛm mi cɔal a jiɛc jiɛc wen kä yɛ thuɔ̱k na yɛ thuɔ̱k lia̱a̱. Kua käm nɛ tieth ti kɔn tɔan ti ti thi̱n. An ta̱a̱ kat. Ciaŋ ci kɔn jiäkä. Ciaŋ mi bɛy lɔ. Thil mi cɔal a tök. An nyɛ ruac ma cä wee kualɛ guic a tut nuɔ̱ɔ̱rä. Kua pek ni kiɛn kulɛ guic. Kua kɛ lɛ guic. Kua lɛ ji̱ ja̱l in jäl kɛ kɛ. Yɛn a ileny man. A yɛ ciek ma ci dap ni a ileny man ti kɔn ti cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Tin ti cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca wuni pi̱th kɛn kä ca yɛ pi̱th ɛn piny ɛ dan ɛ cia kulɛ tɛr kɛ jalap, jalap bɛ lac nɛy tɛ kɔn dee ya na jalap. Kui̱ni kɛn kɛn nɛy tin kualɛ na ja̱ŋ ɛn ta̱tɛ. Ja̱ŋ näk yɛ bia tekɛ mental problem. Näk yɛ kɛ buɔth, näk yɛ kɛ juath, näk yɛ waŋä yɛ. Li̱ew nɛ kɔn diaal gua̱thni diaal thil mi dee mɛ gɔaa. Kumɛ ɛ kumɛ ja̱ŋä. Kumɛ mä yɛ pinydu mä yɛ kɔa. Ma ci kä ji̱ yɛ jiɛɛn. Liɛŋ yɛn ɛ tɛkɛ te la̱a̱tkɛ. Mi ca wä Uganda a jɛn ben kuɛ lɛ moc support yɛn boy diaal boy tha̱a̱ŋ män kɛnɛ tha̱a̱ŋ wuni. Nɛmɛ bɛ kɔn jɛ a yäŋ ti kɛ yio̱w ba ila liɛm kɛ anam bi telephone du gɛr. Ku te raar ba ila liɛm kɛ ba ji̱ liɛm ba ji̱ liɛm ba ji̱ liɛm. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bi yɔ̱ŋ. A ram mi bä min te piny bä bɛ liɛm bɛ liɛm bɛ liɛm. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bɛ yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋɛ. Ma kä ri moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɔ̱ŋɛ näkɛ yɔ̱ŋɛ yɔ̱ŋɛ yɔ̱ŋ. Dun ni bi raar rɔ moc kɛ juäl. Ciaŋ thiathin. Mi car dan moc kɛ nhök. Ram mi la lan ni thuɔ̱k la ku comment kä jɛ. Ma wi̱i̱ guic jɛ lat na kac. Ŋuan ɔ biɛ report lɔ̱ɔ̱k mar wa̱a̱. Nyama yɛ lat a gɔaa. Ŋuan ɔ biɛ report. Page tekä. Ram mi lat ni mi thuɔ̱k. Thank you. A nyama yɛ ni kä wi̱i̱ mi yi jiɛk. An kä ŋän nyɛ ruac ɛmɛ. An bä guɔ̱r ni wun mi bum. Ma tekɛ ŋi̱th. Ma lat ni thuɔ̱k. Bä guɔ̱r ni ciek mi bum ma tekɛ ŋi̱th. Ma nhɔk community. Bi nɛɛku bikɛ luɔ̱th. An bä gɔk ni ram ma gɔk wei. Ciɛ ŋän kä ŋä dieel ŋän kɛ jɛn kum wei. Kɛ ɣöö ku nɛɛkɛ la ga̱a̱y bikɛ la liɛm ku nɛɛkɛ la ga̱a̱y. Bakɛ ciɛŋ bikɛ cɛ kɛ kuël. Bia ku la ga̱a̱y bi na ku la jal a kɔt kɔt. Cɛ kuany. Rɛy wi̱i̱ni te göl. Raan guur ni ciek mi thuɔ̱k mi lan ni wei. Kä raan guur ni wur mi lan ni wei. Kɔn kä kɔ ci lɔcdɛ thuɔ̱k. Kui̱dɛ gua̱a̱mä kui̱ gan kɔ mi ci nɛy bi tɛɛr. Ciek mi bum lɔcdɛ. Bɛ tekɛ tɛɛrɛ kɛ yɛ. Bɛ ruacni kɛ bɛ kɛ la bɛ bi nyaak yɛ. Bɛ tekɛ ram kɛl mi liŋ kɛn ram ci bi liŋ. Yɛn nɛy ti kɔn ci täth kɛ tiec. Gɔaa nɛ ɣɔn tieckun ti tɔ̱ni bia kɛ dä bia jiɛcni bia kɛ luä. Kɛ ɣöö bia kɛ luä cikɛ bi li̱w. Kɛ ɣöö thuɔ̱k kɛ kɛ ɛ siathiin. Kɛ ɣöö thilɛ mi ŋa̱ckɛ. Ko̱r mi thilɛ ko̱r mi dee tɛɛr kä Junub kä dhɔran cɛ cop. Thil mi dee tɛɛr ɛ ja̱ŋ kä dhɔran cɛ cop. Bia nɛn ɛ miskin bɛ li̱w ɛŋu cia ruac ŋän ruac jɛ kɛ jiɛcni. La ruacɛ kɛ na ruacɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ruacɛ kɛ tɛɛr. Ruacɛ kɛ nuääri. Ruacɛ kɛ arab bä raan jiɔam a läti mɔ mi jiääk. Bä jiök kä ji̱n kän rɔɔdu kä kän cieŋ muɔɔri. Piny mi li̱w a ci bi li̱w ni nuääri rɔ̱diɛn. Bä kɛ näk män ɛn jur tɔ̱kiɛn. Bi kuɔl bä ga̱a̱c ni kɔn wanɛ kä fundraising. Ɛ ca wä tɛk ram mi li̱w banɛ wä pa̱a̱r i̱. Mi ciɛ nɛn kä Jubɛ ci raan ku li̱w. Kalas ba ku go̱r gua̱a̱m ba kɛm ba ma lɛl a can bi na kulɛ riŋ wä dhuɔni. Mi te raandu kɛ juey ci go̱r biɛ luäk kä ti kɛ yio̱w ti kɛ duel diaal ti ci täth yio̱w kumɛ kɛnɛ kä bɛŋdu. Bi dämuɔɔr biɛ pal lia̱a̱. Mi ci wä ci te juey mi ji̱ ram mi muthul ba i̱ bi pa̱a̱r nɛy diaal ba i̱ kok ni thunduk mi tekɛ da̱a̱p. Pa̱a̱r kɛ ji̱ kɛ cäŋ li̱ethdu. Mi ci jiɛc li̱w kiɛ ci caap li̱w ci na diɛɛr kɛ jiɛc ci na diɛɛr kɛ caap. Waŋdun mi ciɛ bi tit nöŋ gɔaa bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Bia ku guic ni nɛy ɛn ka raan nä. Okay. Ka Junub ka yɛ kɔa. Ɛŋä ram mi mɔ ki̱i̱t mi mɔ neen. Panan kɛ li̱wdɛ. A jɛn la jiäk lɔcdɛ la kɔc correct a kuɔr wec. Panan a neen cärɛ kɛ journalist, cärɛ kɛ doctor, cärɛ kɛ scientist. Min wä jiäk mi cɛ rier cɛ ŋa̱c ko̱ tɛ mi näk ɣɔw. Panan la ɣɔr ni pa̱nykun. Bɛ puɔ̱nydɛ mɛ bɛ kui̱c ko̱ cɛ cop kä ambush. Ji̱ ram a ŋäc thok kɛ wa̱i̱ni ɔ ŋäc thok Arabi mɛ ca lat ɔ. Mɛ ca lat ɔ mi ciɛn ɛn lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ ni tɛ ja̱ŋ mi la cɔal ma ker mi ruac kä Egypt la guɔ̱ɔ̱rä jɛ. Ko min lat dɛ ma ker ɔ kɛɛliw dɛ lat jɛ kɛɛliw dɛ thil ma palɛ. Ja̱ŋ mi thuɔ̱k. Ɛ ma ker kɛ ma kɔm, I don't know. I think ma ker. Min ruac kä Arabi kä Egypt wur in tekɛ puɔ̱ny. Wur ja̱ŋ ma ci diee. Ti kɔn diaal in latdɛ a te dee South Sudan kɛɛliw dee känɛ kɛn kä Arabi. Thilɛ ram ma gɔ̱ɔ̱lɛ. Kɛnɛ wuri kui̱ Jubɛ naan. Min la ruac kä Arabi. Min tekä Uganda. Ruacɛ kä lo̱k yɛn ɔ bia thuɔ̱k liŋ. An piny ba ku ben naŋ täri bia li̱w kɛ li̱em ɛŋa bi nɔ. Kɔn kä kɔkɔ nɛy ti kɔn te raar. Ruac kɔ kä gɔ̱r na. Wi̱cdan kɛ li̱w dɛ rier ni kä Jubɛ. Ay yɛr ram mi te mi latdɛ kä Jubɛ. Ŋuan ɔ bi pec dɛ bia report cu jabɛ bi ruac ŋɛm ŋɛm ɛnɛ. Wi̱i̱ wi̱i̱ jiäk tɛkɛ mi latdɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn näk kɛ lät. Män diaal kɛnɛ gɛr kä arbiɛni nɛ lät kɛ te diaal. Lät kɛnɛ bum an lɔcdɛ tɛth kɛ män diaal i̱ kɔn te raar yɛŋ ni ram mi tekɛ tɛr kɛ ŋä tɛth lɔcdɛ kɛ ji̱. Ko ca wec mi di̱i̱t ca lätdä kä. An lɔcdä la kɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi wuni bi ku la män an walɛ. Kɛ run ti diaali bia jiɛn wut jälɛ kap kap. Wut Jubɛ. Moc ni rɔɔdu thut ji̱n mi yi rɔɔd moc kɛ thut tɛm mi kumɛ. Piny di mi yiëë thöp. Ci thil luɔt. Ci thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɛ diaal ikɔn in go̱o̱r kɔ ba nöŋ wi̱i̱ diaal kulu ba nɛɛkiɛn ba kɛ nöŋ kä South Sudan kɔn kuɔran cɛ la duaar mɔ lɛk ruɛy wi̱i̱ wuɔŋ thil mi ŋäcɛ. Ba nɛy diaal ba kä no̱ŋ ɛn gua̱a̱k ɛnan bi na bi cieŋ thi̱n ko ca ŋa̱c ko nakä rɔ̱diɛn ca wä nɛy ti ca̱a̱r ti ti̱ni. Ca riɛm ti luäŋ kɛ ruëëc. Nɛy ti̱ti̱ ba kɛ naŋ ba wä la wecdiɛn bia wä dap kɛ gaat ti luaal kɔ ci gua̱a̱th a thuɔ̱k. Mi wi̱i̱ dɔŋ wä ben wee ben kä ŋä bä li̱w. Gaat tɔ ba daap tɔ bikɛ tieth ciet. Ba leny nän Taban Dɛŋ Ga̱a̱y kɛnɛ kuay, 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 kuay. Kärɛ tin ca nööŋ gua̱n te göök. Kuay nɛn ti luaal bɛ la ma luaal kɛ li̱w dɛ ŋuɔ̱p ɛ carɛ ba cuth mar wa̱a̱. Kɔ yiɛ li̱ŋ. Gua̱a̱ ni ɣöö banɛ yɛ ŋa̱c ko̱o̱r ram nan käp kumɛ a ja̱ŋ. Min käp yio̱w a ja̱ŋ. Kuäär raan a ja̱ŋ. Ram min naŋ ta̱a̱l ma jiɛni ja̱ŋ. Ram min tekɛ yio̱w, yio̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal. Min tekɛ yio̱w South Sudan a ja̱ŋ. Ma nan dhɔr kɛɛliw ya kɔk ɛ kɛn ja̱ŋ. A raan la ruac nänɔ. Tɛkɛ macakɛl mi tɛk macakɛl mi tuɔɔk kɛn ja̱ŋ cu ja̱ bia wä focus kɛ nyinkiɛn. Kuɛ focus kɛ piny. Ma näk kɔn. An thilɛ wut ma buɔc ma göörä bä rɔ di nyɔk comment kä nyinikun bä la yuɔr ni ji̱n. Ci nɛ i̱ thuɔ̱k kɔ ba guɔ̱ri kä cä rɔ di bi nyɔk wieek nɛ bɛ nyin kä ŋɛm ma wieek kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. No. Ma nɛ ja̱ŋ bikɛ luɔc nä mi̱i̱ŋ gänykiɛn. Kɛn ɛ a wee ruac kɛn ka wee ruac kɛn kɛ cam jiɛ ti ca wee a kök Uganda. Uganda mi cam a wee ma nɛn jur tɔ̱kiɛn bikɛ ben bi bɛ mi̱th. Ban dhɔr ba yi bɛ kuäk. South Sudan ma kuakä ni ter ja̱a̱ni. Ma kuakä ni. Ja̱a̱ŋ yi la cam jiɛ ti thil ma ŋa̱c kɛ kɛn mi̱th gɔ̱nyni bi na lo̱c ni gua̱thni kiɛn. Mɛn bänɛ ma päl tɔ̱dɛ. Thank you, bye.